E nos podètz dire de qu'avètz fach dins la vida? Oh, soi estada païsana, agricultriça. Ai pas fach res de ma vida, ieu. Eh ben, quicòm de far quand même, la femna d'un païsan. Sans profession, eh? Ah oui. Coma tot lo monde, eh? Coma totas las femnas, eh? Oficialament. Ah, oui, oui. Benlèu que la vida d'una femna èra... Eh ben, un còp èra, èran sans profession. En mai d'aquò. En mai d'aquò. Considérées comme étant sans profession, alors qu'elles étaient à la fois agricultrices et maîtresses de maison, nombre des agricultrices aveyronnaises qui nous ont confié leur vécu témoignent des inégalités de leurs conditions de femmes. En effet, au XXe siècle, les femmes agricultrices avaient des tâches multiples. Elles étaient bien évidemment tenues aux travaux de la ferme, en gardant les bêtes, en s'occupant du potager et de la volaille ou en aidant à la fenaison par exemple. En plus de cela, elles géraient l'ensemble des tâches ménagères et s'occupaient des enfants, mais également des beaux-parents, ainsi que des oncles et tantes célibataires qui vivaient sous le même toit. De surcroît, l'année agricole était rythmée par de nombreux travaux, nécessitant parfois de demander une aide extérieure. Nombre d'agricultrices nous ont notamment parlé de la journée de l'escoudre, les battages, qui impliquait de faire travailler beaucoup de main-d'œuvre. Pour elles, il s'agissait alors de préparer et d'apporter les repas et les nombreuses collations à tout ce beau monde, avec des équipements qui étaient, rappelons-le, encore loin de nos cuisines modernes. Qui plus est, en Aveyron, une fois que la journée de dur labeur des hommes était achevée dans les champs, celle des femmes n'était pas finie, puisqu'il fallait encore préparer la soulenca, le repas de fête célébrant la fin des battages. Même si la condition des agricultrices s'est aujourd'hui améliorée et qu'elles sont officiellement reconnues comme travailleuses, enfin, elles continuent encore bien souvent de garder la charge des tâches ménagères et celle des enfants. Il reste encore donc beaucoup de chemin à parcourir. Aviá lo bèl-père qu'èra très rigorós, que mème que trabalhava darrèr l'ostal, te caliá portar lo despartin al camp. La machina veniá per escodre, e aquí, alara, i aviá de trabalh, e caliá far un grand repais tanben, caliá far manjar tot aquel monde. A cambiat en ben. Qu'es quand même complicat per una femna. S'a ajuda far tot, enfin, brava causa. Defòra, dedins. Los enfants, l'ostal. Oh.